Hast es verdient. Servus und herzlich willkommen zu einer kleinen Runde Shift Happens. Mit dabei ist wieder der Little Tank. Servus, Leute. Na, das war das, was wir gehabt haben, oder? Na, das ist nicht. Oh. Bist du langsam? Ja, wenn's ja nicht fangt. Ich bin schon längst fertig. Das war nicht längst. Ich wurde abgelenkt. Und jetzt? Warte mal, komm mal her. Ja, hochschmeißen. Schau, ich bin doch Supporter. Punkte haben will. Ja, genau, deswegen schmeiß ich gegen dir. Ja. Den letzten Punkt kannst du mir noch. Du musst groß werden, du musst groß werden dann, ja? Ja. Kim, schenk mir den Punkt. Naja. Aha. Jetzt, oder? Ach, du musst hoch, warte. Jetzt musst du mich nehmen. Willst du mich? Du Matz. Mei, jetzt haben wir's versaut. Jetzt. Nein, ich kann das Ding noch marschieren, oder? Warte noch, ganz kurz, ganz kurz. Ja, du Geldgeiler. Die Säge, die Säge. Oh, geil. Wirf mich, wirf mich! Wo ist der? Wo ist der? Der kommt jetzt wieder aufs Gleiche raus. Ist mir wieder. Ja. Oh. Wirf mich! Jawohl! Natürlich, Aufzug. Oh, ja, möchte mich umbringen. Schmeiß mich. Du hast jetzt den schweren Job, oder so ist. Ja, das wird schon mal gar nix. Klau ich dir deine wenigen Punkte auch noch. Deine wenigen Punkte klau ich dir auch noch. Deine wenigen Punkte klau ich dir, das ist das Problem. Warte mal. Hättest mich fangen können. Hätte ich. Du Matz, du. Na, die lass jetzt einmal. Okay. So. Wo ist der? Hol dir dein Punkt. Ja, okay, jetzt fängst du mich aber. Ja, aber da unten ist noch was. Das muss jetzt geholt werden. Da bin ich risikoreich. Beleb mich wieder, ich mach's. Du machst das. Jetzt noch. Ich glaub, da hätte man irgendwas einerschmeißen müssen, kann das sein? Was wär jetzt das? Kim, kannst du nachher kommen? Halt dich an mir fest. Jetzt machen wir die, jetzt wird der Klotz vom oben kommen. Den musst jetzt du groß werden und den fangen, ja. Umschmeißen. Oh, komm, ich schmeiß. Ja, der Umkommen, oder? Bloß wegen dem Umkommen ist es, oder? Da muss der klar werden jetzt, oder? Jetzt muss ich die wieder nehmen. Ja! Was ist denn das? Oh. Ja, ziehen wir's noch ein bisschen um. Willst du keine Münzen sammeln? Doch, aber da muss man ja da oben sein dafür. Halt mi! Und jetzt ballern mir um. Wir sind hier nicht auf dem Ballermann. Uh, jetzt hast du en ausgehauen. Ja, komm, hol mich. Fast. Komm schon. Komm zu Papa. So, schmeiß mi auf. Auf, net obi. Schön Boden rein. Hast es verdient. Hello, darkness, my old friend. Nein! Komm. Mach di klar. Nein! Ich wollt di umbringen. Genau, so stellt man sich drauf. Wart einmal, da muss ein groß. Nein. Wenn man groß ist, kann man da jetzt einfach bloß reinigehen, oder? Genau, warte mal. Du wirfst mich, ich mach mich groß. Ich bring di jetzt einfach um. Und du bleibst dort stehen. Ja. Nee, scheiße. Idiotas. Ich müsste mich klein machen beim Sprung. Müsstest du. Müsste ich. Ah, mei. Die müsst di fangen, oder? Nein, die lass ich da jetzt. Hast eh fast nix mehr. Oh, danke. Und. Wart. Ach, da kannst du noch umstehen. Wart, jetzt halt. Spring du, ich geh auf di zu. Ah! Nein, ein Leben. Das hätte schon fast funktioniert. So, jetzt mach ich. Ah, nein, das geht nicht. Boah. Das war ein bissel zu hektisch. So. Jetzt geh nochmal her. Du Ratte. Und? Jawohl. Und jetzt, oder, wenn ich di umschmeiß, dann fliegst du weit, oder? Kann ich einfach absetzen? Ja. Andere Richtung. Geht auch. Jetzt kannst du umspringen. Ja, nee. Ja, nein, das muss man da bleiben. So, der erstmal eine. Jawohl, so, jetzt kann ich nachkommen. Da oben sind noch Punkte. Ja, die gönn ich dir. Der Supporter gönnt sie mir. Oh, perfekt. Da begibst du jetzt wieder auf ganz, ganz dünnem Eis. Ja, jetzt geh her. Jetzt hätt ich di aufgeschmissen, ja, aber so nicht. Uh, like a Profi. Das war ja gar nichts. Tja, wo bin ich vorn? Ja. Sagst mir eine. Ja, das war aber richtig schlecht, die Runden. Also das war, na. Wenn ich betrunken war, glaub ich, spiel ich das noch besser. Das will ich mal sehen. Ja, irgendwann einmal. Bestimmt. So ein Special vielleicht bei 10 Likes oder sowas. Ja. Also, das war's mit der heutigen Folge. Nächstes Mal geht's weiter. Ich wünsch euch noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Haut's rein. Servus. Servus, Leute.